Gara-gara pembunuh. Apa? Pembunuh. Apaan? Pembunuhan. Oh, pembunuhan. Iya, pembunuhan. Asal gue yang ngomong deket pembunuh. Apaan? Pembunuh apaan? Dan dia yang jauh ngomong. Oh, pembunuhan. Biasanya nih kanvas rame. Pada kemana ya? Sepi amat. Gara-gara ada pembunuhan tuh perempuan tuh galak amat emang tuh. Perempuan pakai bunuh-bunuh orang. Duh. Udah kotor lagi. Pada kemana nih? Gini hari belum pada datang. Gila. Kenapa sih? Orang datang. Ngutang deh pasti ngutang. Epi, ini anak beduk ini. Bukan anak beduk lagi. Hah? Mau ngapain lagi sih? Ya biasa minum. Minum apa? Ya apa aja nggak ada. Kagak deh. Yang kemarin kagak bayar. Ini hah? Kemarin kagak bayar. Lu baru mau nanya ini Pi, bang, kagak bayar. Ini apa nih? Ini kagak tahu nih. Ini apaan nih? Lihat aja sendiri apaan. Ini bukan empan kuda nih. Kembang tuh. Kembang. Mungkin cakep aja Pi lu. Pi. Bodoh ah. Pi, lu bilang pengen cakep aja bodoh ah. Gua demen liatnya tampangnya gitu banget ya. Pi, minum dong Pi. Minum? Iya. Minum apa? Itu apa tuh yang merah kayak yang hitam kayak yang putih kayak yang hijau kayak. Kagak ada deh yang hitam yang hijau. Hah? Nuh, minum air tuh. Air yang di depan, minum. Gratis. Hah? Cepat minum nuh, di depan. Oh, no. Iya. Di sono. Iya, minum situ gratis tuh. Di sono. Minum yang merah lo kagak bayar. Tuh yang gratis lu banyak. Yang di sono. Iya. Udah sanu minum. Hah? Udah gratis tuh yang di depan sanu. Udah. Udah cepet. Ya ilah lu dulu ngapa lu? Ya udah minum katanya mau gratis. Bukan mau cuy. Ah, yang mau minum sini lu ngapa sih, Dan? Kemarin kagak bayar, mau minum yang warna apa lagi? Yang mana ke itu yang putih ke yang ya ilah pelit amat sih bang, dia mentang-mentang belum bayar Epi. Enggak deh, enggak deh. Hah? Enggak. Ya, yang banyak ya itu. Dengar gak sih tadi? Heeh. Tuh yang di depan tuh air minum. Di mana? Iya. Tuh di depan situ tuh di ujung tuh di ujung minum. Nah dia sih. Tuh di situ tuh kan gratis. Nah. Iya tuh di situ. Nah no nah no nah no. Lu ngomong apa sih nah no nah no? Nah Aki ngomong apaan tadi? Ya, gua juga No lupa. no. Gua juga lupa ngomong apaan. Itu ngomongin no no. Iya minum hirup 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 itu minum. Kan mau gratis kan Aki mau gratis kan? Nunjuk aja begini apa nunjuk? Iya Aki kan mau gratis kan? Iya. Ya udah sana gini minum. Iya. Gua kira jalannya gitu. Oh gitu tuh. Ah iya minum deh tuh, sampai Iya. habis ya. Iya. Ah terus minum situ. Iya. Maunya gratis aja. Iya. Minum terus. Ketemu nggak airnya? Ini ada ketemu dah. Aduh bang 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 bang, aduh bang bang ya, ampun bang ya, bang ya. Lagi. Bang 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 ampun bang. Kenapa Ki? Kenapa? Ah, bang ya, ya. Kenapa nih kenapa? Ini kenapa? Ini sih suruh minum sembarangan. Emang minum apaan? No air di ember air kuda dia. No yang punya Air yang di kuda. situ. Iya yang punya kuda jadi marah-marah sama saya. Kenapa air yang di situ? Yang di sono ini. Duduk, duduk, duduk. Hah? Ah, duduk. Mana? Sini. Duduk aja bingung. Sini aja dah. Kenapa Di na na ni na na ni na. Kenapa? Aki kenapa? Emang kenapa? Kenapa dia minum air? Hah? Saya punya kuda diminum. Tidak. Iya. Kamu nggak tahu kalau saya ini Bu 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 bu. Ngomong lu. Itu doang. Gue sisain dua tuh. Itu air kuda emang. Itu air kuda saya. Main minum aja lo. Lu belum tahu. Gua udah ter Terjun, terjun, terjun lu. Terkena. Ya, bilang aja terkena Di mata. daerah Nih, Aki nih, Texas. gantinya air kuda. Coba tolong saya kasih minum. Minum apa? Pokoknya yang bisa bikin kepala Mabok. Enggak mabok. Boleh. Maksudnya yang bikin Fly. Manis juga. Mau minum apa? Mau minum apa? Kenapa sih? Lu yang kesel gue jadi ketan. Biasa. Yang Yang mana? Merah boleh. Merah nih, merah. Iya. Apa sih? Yang merah. Saya kalau lagi ngobrol sama dia ini langganan. Oh, gua langganan, langganan. Jadi kal. Terima kasih. Kenapa? Suaminya mana? Suami lagi keluar negeri. Oh. Ini kamu kasih saya sedikit. Aki, ini punya Aki yang ini. Oh, ini. Ini punya ini. Oh, gitu. Iya deh. Emang kamu lama-lama nyolotin ya? Iya, nyolotin emang. Udah tahu ini kan minuman. Minyak. Minuman saya. Minuman. Main tukar-tukar aja. Ya, ini penuh ya. Udah lama sering dia kesini. Oh, dia langganan gratis terus. Makanya saya kasih sedikit tuh. Nih. Nembak mulu. Ngutang. Ini mana ya? Ini penuh itu. Udah deh minum deh, boro-boro dikasih. Ya deh. Segini samain segini nih. Ini darah sini aman. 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 Aman ya? Aman ya. Tanya Aki, di sini aman gak Ki? Waduh. Bang. Bang. Apa, Bang? Oh iya, enggak ada, Om. Apa, Bang? Enggak. Apa? Enggak, Om. Abang, apa? Abang. Kusuntik mati lo. Bang, saya jadi ngeri di sini, Bang. Ini bar jadi sepi ini. Gara-gara pembunuh. Apa? Pembunuh. Apaan? Pembunuhan. Oh, pembunuhan. Iya, pembunuhan. Asal gue yang ngomong deket pembunuh, apaan? Pembunuh, apaan? Dan dia jauh ngomong, oh pembunuhan. Di sini sering terjadi pembunuhan. Ya kalau gue yang ngomong dekat pakai gak denger, lo yang dari jauh pembunuhan lo denger. Mencet lah. Ya namanya dinasah nggak ada orang lupa nggak apa-apa kan ya. Maafin aja. Ada kacang. Kacang. Ya mampus gue dah. Ntar belum ada. Oh belum matang. Belum matang. Lagi digoreng. Doyan kacang nggak? Hah? Kacang. Kalau bunuh aja gua. Kenapa? Masih lu mah enak gigi lu kumpul, gigi gua tinggal dua tuh. Oh jadi di dalam main bola ya? Main bola di dalam. Lu sih. Ini soal pembunuhan. Itu pembunuh perempuan sadis. Wah, anaknya Wa Ica tau nggak? Wa Ica. Wa Ica situ. Wa Ica, anak Wa Ica Pak Bolong. Wah, itu sadis tuh perempuan ngebunuhnya. Perempuan? Jadi pembunuh? Udah ngomong pembunuh aja ribet banget. Iya, pembunuhannya perempuan. Yang bunuh tuh orang perempuan. Masa? Masa perempuan jadi pembunuh? Iya. Apa sih? Saya bilang gue yang ngomong, orangnya gimana? Kesonok lagi lu. Kalau begitu ya pindah sono aja ngomong lu. Lu bawa nih, boy. Bukan. Tuh lihat orang lagi makan, lagi makan, lagi makan, lagi makan. Si Aki. Makan. Terus Ini ceritanya nih yang kata kasetnya bolak-balik gitu. Gua Diri, angkat Bay. jarum, gua angkat jarum lu baru liwat lu. Iya, Bu. Lu angkat jarumnya. Begitu ya, lagi makan. Lu angkat jarumnya. Muka makan. Lagi makan nasi, makan nasi. Oh. Lagi makan. Lagi makan. Dibunuh. Dibunuh. Sadis. Langsung kayak di. Mana nggak ngeri? Coba mana nggak ngeri? Coba mana nggak ngeri? Coba. Mana nggak ngeri? Ya, betul. Dibunuh. Dibunuh. Iya, cuma nggak ngeri coba ya. Mati. Mati dibunuh, kagak mati. Ya mati. Itu perempuan. Yang dibunuh. Kecil. Hush.